Masum bái, sóiyi hotá hoiyé yá, ottí 5 minit 4 sekend hotá yíanor mazé. Hotá yían sóiyi. Buijjó né? Ín itarar bútore mamela asé bái, mottí de ki hoitúm. Nobi Husén gurúfe maramari gorér, itara híyar agottí eddin noole yadde zasé, falana gula, falanar gula, fúñçor mazé añári añári, tuic tuic guli odún furar. Yá baade falana gurúf, dosana gurúf. E mara mara dóro dóro héng gorá cúru dóijje diyar mazé. Yá baade Nobi Huséne gañtor bútore tíyai zasé, e hárgot hodún gorá cúru dóijje, taráttu honó guliyó nái, manúico nái, hé duggúa. Mane, e hárgot inor zoriya yá. Mogottú himmot nái de ki ARSAr moóndi zaibolla buli. Tutule himmot nái. E mamela eré bútore. Buijjó né? Mamela eré bútore Moge ódde diya híbar mazé ai, ítararé hámla goríbolla aiccí diya, ódde hámla goijjé, tará duk faiyé yó. Hálot endilla yá, darik borabor ebbe. Buijjó né? Noóle endilla ói no fare de ki, en thaimor mazé ítarattí foran di háñsuri, open elan gorá foittó. Open elan gorá foittó. E mamela híndillar uore yá. Ebbe bilkúl sóiyi. Añára hóbor bátara loiddé hotá yían sóiyi. Lekin Nobi Husén gurúf yá zasé andi maramari gorér hoddé, ek din dui dinor hoddé zinis yían tar gañt dekí, yá baade yar agottí zasé no saman hodún loi diyattí fúñçor mazé añári añári, e hárgot inor zoriya taráre Moge hámla goríbolla óito fare zasé zinis ín, Bangladecóre kúlti faraiyé. Mog ín Bangladecór fulic fiyade uddá hoi fare. Nobi Husén gurúfore zasé mane hámla goríbolla. Óito fare hoi fare hámaka. Mui yían tuáñrare ekkena gorí hoitó mone hoór, mo sus somosar mazé, yían Bangladecór government uddá hoi fare yían. Diyare saf goríbolla. Diyare saf goríbolla, Nobi Husén gurúfor diyare saf goríbolla. Zeddúr zana asé riya. ARSAr fuan ekzon uddá, ekzon uddá kessú no. ARSAr fuain ekzon uddá, dúlbor uddá kessú no. Yían clear gorí hoómodde mui tuáñrare. Yían mor zobane gal mari hoómodde no. Kéyal goijjó. Lekin yían mani liyó, ziín hodún Nobi Husénor fuain asé, fuain ínore honó tonzimor mazé no bosíbo. Kiyólla hoi faron na? Honó tonzimor mazé no bosíbo, hén kiyólla homor atin. Tuáñra yó social mediar mazé báiyain bicí asó, demake bábi faro de. Hétolla fuain ín dorbodor hé durot táki de Nobi Husénor gurúf buli hoi. Ar Nobi Husénor gurúfor mazé fuain ín táibo yó, ar tarálla honó zaga yó nái. Kiyólla hoi faro né? Fuain ín dagabazi fuain. Fuain ín tonzimor bútore, tonzimor ekinle, tonzimor othale táke de fuain no de hétolla. Saiyó na tuáñra, fuain ín dade fuain. Fuain ínor yekin thík nái. Fuain hínor átiyar dile átiyar loi uddá táibo. Hétolla fuain ín Nobi Husénor fúañti fúañti hásilot zibá asé, ítarar fúañti fúañti hé hásilot híbar mazé fuain ín híre táigiyé de. Hétolla fuain ín sób somot duk faibo, duk faro. Ar fuain ín sób somot duk faibo yó, duk faro. Te fuain ínore honó tonzimor mazé no bosíbo yó. Lekin fúañti tái faribó, honó osubida nái. Alok sáte. Fúañti tái faribó alok sáte. Lekin honó ekkán borbad zai, ítarar uore foóñsa giyé de. Kaferottí, Mogottí cókti nái de ki, ARSAr moóndi zai mukabela goríbolla. Háram nái. Mui challenge di hoi farim tuáñrare. Héen dóra dóra Moge. Ebbare challenge di hoi farim. ARSAr báiyaindór moónti, tonzimor moónti, Mogottí zaibolla cókti tutulo nái de yían. Tóile ziín hodún ehón mamela óiye. Sóna video banai de duñrodde ítara. Í Nobi Husónor manúic. Buijjó né? Yar agottí hodún mair háiye. Yar agottí decór bútore hodún gáñti maijje buli hoi, hodún hárgot goijje. Óine? Yá yó hodún video banai Nobi Husóne gáñtir bútore tíyai félana, dosana buli hotá hoi, Moge hámla goittó aiccé. Ódde lasor mazé ARSAr báiyaindótte zai tuáñrare uddár gora forer. Mane hárgot iín kiyólla? Te fuain un, ze fuain, ziín zobinor bútore no gullóti, No, maa boinoré kemor mazé hálot hóraf gorí aiccó, tuáñralla honó tonzimor mazé no gosibó de yían. Mogor tuáñraré honíkka hásarot no goríbo honó tonzime. Yían tuáñrar fikir adde zikiror bútore zindigi lakka mon maijja ói giyói goi. Tóile zinis yían loi, rasta yían loi tuáñra duk for, mumike duk faiba. Kiyólla tuáñrar nosol adde ekin thík nai yían hoitó mone hoór. Yar agottí tuáñra hárgot ibá goijjó, bídiyo banai duñror, kuar bonottí duñror, bídiyo eén gorór, folana gorór, añára mobbagir káñti maijjí, añára átiyar maijjí loiyí, folana loiyí, héen hoi hoi, hodún hárgot goijjíla. Ekzat hárgot ibá diyam madiya. ARSAr báinde honó diyam made de no. Mani tura mura zasé mani yían no hoóin kúla hala gorí. Tóile ARSAr báiyain zade ekzon udda mainná, alhamdulillah. ARSAr báiyaindor ham iín no. Ótoba ARSAr sóic forok, ARSAr sóic alok, ARSAr faikam alok, ARSAr kanunor bútore. Te tuáñrattí honó nobi sonor maincór fuain uggúa, hoggúa asé de, tarattí honó kanun nái, honó torika nái, honó átiyar nái, honó hárgot nái. Diyam made gúri gúri, toder lussán hát diyé ítara, duk fat diyé ítara. Te fuain ín zasé sirif ekkánor mazé barik, ki hoitó ma, mottí de hoó forera. Zedún hárgot hóraf hárgot goijjó, híyanor mazé barik tuáñra. Te hétolla tuáñra tonzimor bútore no gosibó de, tonzimor bútore góli no faribá de. Hétolla tuáñra, tuáñrattú esir ói tái zaga goijjí diya. Sóiyi salame dahá zar de ki, tuáñrattú esir ói tái zaga goijjí de, tin házar gua manúic loi, hárgot iín gorí gorí, tuáñrare honó tonzime no gosibó de yían. Te tuáñralla ducmoni no goríbo, tuáñralla hásarot no goríbo, mogor tuáñrattí híndilla gúri gúri yar agottí beci beci zulum ókkol goijjó. Yar moónti kessú, añárar báiyaindor faikamor zoriya, Rohingya Salvation Armyr faikamor zoriya, mogor usilor mazé tuáñrar gá tuáñrar tonzim boni accíla né? Here diyam made, falana diyam made, no loi guli mara, fúñror lami guli mara, gat kuri guli mara. Ar ARSA hoddé íba fucák sára fuain nái ehón. ARSAttí beggúnottí fucák asé. ARSAr training alok, ARSAr fos alok, ARSAr fucák alok, ARSAr átiyar alok. ARSAr fucák, ARSAr fos. Yatók duniyaiye, yatók Moge dekíle foilla uddá báñgi zaibói goi. Mui tuáñrare hoi dé ham uddé. Buijjó né? ARSAr fuain beggín torbiyot ola fuain. ARSAr bútore kanun asé. Kanun sára honímike hái no maribó. ARSA eddúr uddá no dekí, no buijjó dekí, ARSAr bútore muúmikká ARSA loi zai mukabela goittó zaibolla híndilla aijjó fos Arkanor bútore toiyar no. Mogottí. Mui tuáñrare ekkána gorí homot de. Mui tuáñrare ekkána gorí homot de. Buijjó né? ARSA beci kanunor bútore. ARSAr fuain beggín fucák ola, ekzon uddá fucák sára nái. ARSA ye larái goríbo de hér bútore fisá duñri dáibo de hér bútore ARSAr fuain nái. Buijjó né? Añára ekkána gorí clear gorí, hóbor battara loi aró ekkána gorí sofor goró. Mogor clear óiye, incállah. Mone no hoó de. Download gorí no fare de maincé video tuli no fare. Video beci lamba lamba to. Furaiya video. Te mui tuáñrare ekkána gorí asmai dom diriya báiyain, beci báiyain de hoi fare. ARSAr training, ARSAr fucák, ARSAr átiyar, ARSAr sóic, ARSAr hárgot beci asman adde zobinor forok. Ziín hodún mabala ói aiccé muúntiya, asman adde zobinor forok. ARSAr fuain hár mikká zai, basa de asé de, oinor mazé híndilla zam no mare. Dilor bútotti clear gorí homottí. ARSAr muúnti mobbagittí hímmot asé né muúnti aibolla? Há? La ilaha illallah gorí homot de. Mui oinno decót mazé no. ARSAr báiyaindór muúnti maramari adde goríbolla mobbagittí hímmot yían asé né sosai? Háram nái, zindigit nái. Muúmikká foillé maramari óibo de. Háñzi mobbagiye zindilla ehón nobi Húsen gurufore maitto aiccé, híndilla ARSAr muúnti maramari goríbolla Mogottí hímmot yían ehóno nái, kiyamot bór nái. Yían challenge gorí homot de mui, incállah. Ki loi hoó zade hoó faro né? Hé? ARSA-r nezamor zoriya hoó zade. ARSA-r fuaindor fosor zoriya hoó zade. ARSA-r uniformor zoriya hoó zade. ARSA-r amanotor tonzimor zoriya hoó zade. Ehón no, muúmikká ane wala nosol uddúa. ARSA hoóde íbar tonzimor muúnti mobbagiye zodi muúmikká zaiya de hai mari maramari goittó za. Mogottí foran diyan iye héen hoitó mone hoór mottí. Zodi foran diyan zodi ítara gorí faredde óile, endilla foran diyan banai de óile maramari goittó zaibo de. Ekkán foran loi honodin maramari goittó no zaibo. Hín Moge hoói fare mobbagi ókkole. Buijjó né, mobbagi ókkole hoói fare de. Buijjó né? ARSA-r tring, ARSA-r fos, assum beggín. Mobbagittú eddúr ekkán aijjó himmot nai de ki, ARSA-re zobinottí niyalai féliyadde ARSA loi mukabela goríbolla. Mobbagi kinare uddá no táke. Mobbagi hoddin ARSA-r kinare uddá no táke de haram. Buijjó né, ítara hoói fare de hondilla gorí mare de yían. ARSA hoóde íba ki tonzim boinné de yían, tará hoói fare de. Buijjó né? Hodún mojjide mobbagi ARSA-r átor modé ín tará hoói fare de. Ótfai né? Mojbur óite óite mobbagi eddin foór dóra foribó ARSA-r átor modé, tuáñra sai táko na. Mui ek hotá hoilóm, foór dóra foribó de, tuáñra sai táko. Mog hoódde íba ARSA-r muúnti kiccú no. Mobbagi hoódde íba. Mobbagi hoódde íba ARSA-r muúnti kiccú no. Hín tará yó hoi fare. Mobbagi hoódde íba ARSA-r muúnti honó ekkán sók cót uddá no haram. Buijjó né? Hín mobbagiye hoi fare. Gura Mog tíaye hoi fare. Gura Arkanor Mog tíaye hoi fare. ARSA hoóde íba ki de yían, tonzim honnúa de yían. Hondilla makain de yían. Hondilla nezamot tonzim de yían. Hondilla gorí salai loi zadde yían. Kesor goríbolla, hosara goríbolla, báñgibolla bicí kucíc goijjíl. Hín beggín nakamiyab ói baade, añárar mondú ódde añárar buzí de omma de. Gura nizor koume mobbagi loi tabbe gorónor baade yó ARSA-r átor modé zedún mair háiye. Ar ARSA-r torfótti zedún faigam diyé, tuáñra indi niyoli zogói buli hoi. Mane, tái Mogore ki hoitó hoó sai? Thíkana diyadde híndilla. Hé, tuáñra niyoli zogói ARSA héen hoiyadde hoitó hoó sai Mogore? Aitto lobor ekkán hoitó hotá asé né honó? Hoitó hoó na? Mui tuáñrare hoómodde. Hétolla ARSA-r foicák dekíle mobbagi hoódde hín zindigilla. Mor bútore hodún hotá asé né bái, yían mui hoitó no saán de. ARSA-r bái yían hoddúr kaimiyab de yían. Hoddúr thore ham goijjé de yían. Mui hoitó no saán de mui. Ótoi né? Fet fali no faredde Moge, hána hái no faredde. Bangladec dárgo, dárgo goredde, Bangladec cúru gorí cúru gorí ai mobbagir bútore góli adde, átiyar dóijje de. Hoi faro né onora? Hána hái no faredde, tái no faredde. Buijjó né? Cúru gorí cúru gorí dárgo goredde. Bangladecor Mog. Bangladecor fos. Tó Bangladecor mobbagir. Terrorist mobbagi ókkol. Beggín, beggín daiye goi hín. Hín beggín daiye. Yá, yé buzó modde ki diya ibár mazé óito fare policy ekkán asé Bangladecor. Yían óit fare hámaká. E dahaiti inore saf goitte, inore lagai diya fore. Buijjó né? Assalamu alaikum.